Укҫа перекетлеме ҫамрӑкранах вӗренмелле. Чӑваш Енре те Раҫҫейри ытти регионсенчи пекех финанс пӗлӳлӗхӗн кунӗсем иртеҫҫӗ. Ҫак кунсенче пулакан мероприятисене студентсемпе вӗренекенсем кӑна мар, ахаль ҫынсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче вӗренекенсене паян форумра шӑпах укҫа перекетлеме вӗрентрӗҫ. Финанс тытӑмӗ пирки банкпа экономика предприятисенче ӗҫлекенсенчен лайӑхрах никам та каласа параймӗ. Ҫавӑнпа та урока тӗп банк, биржа тата страхлакан компани ӗҫченӗсем интернет урлӑ ирттереҫҫӗ. Ӗҫ вӑййисемпе тренингсем шкулсенче те пыраҫҫӗ. Финанс пӗлӳлӗхӗпе ҫыхӑннӑ мероприятисене Раҫҫейре 2010-мӗш ҫултанпах ирттерме пуҫланӑ. Пӗлтӗр ҫеҫ мероприятисем республикӑри чылай вӗрентӳ учрежденинче пулнӑ. Ҫак кунсенче банк ӗҫченӗсемпе паллӑ экономистсем вӑхӑтлӑха педагог пулса тӑраҫҫӗ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – регионра пурӑнакансене хальхи финанс рынокӗнчи лару-тӑрупа паллаштарасси. Ҫакӑ республикӑра пурӑнакансен пурнӑҫ пахалӑхне те ӳстерӗ, укҫа-тенкӗпе сиксе тухакан тӗрлӗ ыйтӑва татса пама та вӗрентӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев.